Palang iti babaen ti tsunami warning ti intero nga state of Hawaii. Ngem ti umuna nga pakariknaan mi iti dakkel nga alon iti baybay ket iti mismo nga Hanalei. Diti Hanalei Bumbo Roger ket masarakan iti mismo nga masarakan nga mismo iti paset ti Kauai. Daytoy ti umuna nga makarikna iti tidal wave gapu kadaytoy gingined nga napasamak dita Russia. And then tikit kitaan dapay digiti otoridad ket iti mismo nga kahuloy paset ti Halaiva dita Honolulu ken kasamatchen dito mismo nga ayan ko nga lugar dito'y Hilo Big Island, dito'y Hilo Bay iti sipsiputan dagiti otoridad maipanggep iti panagdakkel ti posible nga panagdakkel ti daluyon gapu kadaytoy gingined nga napasamak dita Russia Bombo Roger ket iti dayti nga kanito iti dayti nga rabii gapu ta adu dagiti residente dito ayan ko nga isla dito Big Island Hawaii partikular iti Hilo nga nabuktak karigiti pagtainganda itay mapan nga pasado alauna iti laeng malem ket alas 7 Bombo Roger nagpasyarak iti mismo nga paset ti Hilo iti nasapsapa nga gundaway ket busy dagiti restaurant ken kasama chen dagiti fast food chain iti dayti nga kanito tarigiti residente nga da iti igit ti baybay ket saanda nga mapalubusan nga agsubli karigiti pagtaenganda agpapan nakabayog ti tsunami warning iti intero nga Hawaii pakairamanan dito'y Big Island over. Okay, Bombo Manny, so kadigiti igit ti baybay so ni pandang kadigiti nangangato nga lugar or evacuation center Bombo Manny? At digiti napan kadigiti evacuation center at damit digiti nangaramat ti luganda nga imadayo kadigiti pagtaenganda Bombo Roger ta itatay mga pasado alas 3 talaga nga ti pwersa digiti kamkameng ti Hawaii Police Department diti Big Island digiti naka-duty ket talaga nga naka-off duty ket naobligar da pa yan nga nag-report Bombo Roger iti kasta ket mapanda check upin digiti balbalay iti igit ti baybay ken kasamaten siraanda digiti kalsada nga mapan iti igit ti baybay iti laksid nga nakabayog ti tsunami warning diti Hawaii ket addalat tarigitay lugan nga sumrek umasideg iti igit ti baybay ket ti prepreventaran dagiti otoridad na monitor kumat dita Honolulu iti nasapsapang nga gundaway ng runa dita Waikiki nga dagiti pulis dita Honolulu ket napanda nga mismo iti igit ti baybay tapno patigmaanan dagiti tattao nga masapol nga umadayuda iti igit ti baybay agsipod pala kadeti naibayo nga tsunami warning over. Okay. So since ti alauna ko nam tatay Bombo Manny dita isla ti Hawaii agpapangkaligiti oras alas 7 rabin. So, kumusta di sitwasyon? Partikular kaliti kaligiti kabaybayan dita sila Hawaii. Awan ti papalubusan nga mapan iti igit ti baybay ngem adda ditoy local TV ditoy Hawaii iti nasapsapa nga gundaway nga addalat ta digitay tao nga haan nga mapreventaran ken saan nga maisuro nga mapan agpagnapagna iti igid ti baybay Bombo Roger iti laksid ti panangi pawil ken kasameten panangi palagip panang palagip digiti otoridad digiti residente diti Hawaii digiti bisita mabalin di mapan iti igid iti baybay over. Okay. But kadigiti Bombo Manny, awan pa iti update dengan parwar iti Hawaii government no kumaso estado iti tsunami warning kadigiti nga gundaway Bombo Manny? Iti nasapsapa nga gundaway kunada dati Hanalei di Takaway nakarikna iti na isal sa luminan nga daluyon itay pasado alas 7 may saket
nga kadapan tinai-record nga kangato iti nagbaliwan ti daluyon over. Okay, so paring na first wave ako na da abombo mani. Yeah. So kadigitoy awam pa iti pagdar iti government Hawaii no mabalin na mapalubusan na iti residente sinangro na kita sinig ti kabaybayan ita Hawaii. Awan Bombo Roger na iget dagiti pan nakabagiti rinteg nga agbanbantay kadigiti kalkalsada tapno prebentaran da dagiti residente nga agsubli kadigiti pagtengan da over. Okay, so no adagsup talaga nga pilitin da kuma per saren da nga pumanawen hangas la dita di Pilipinas nga malalayos laro da di da pelagat panawan di pagtengan say bombo ni. Dito Hawaii, Bombo Roger, ket arestaren da nga isaklang dapay ket isudan ukwa, Bombo Roger. No handa nga dumngeg kadigiti pan nakabagiti rinteg, arestaren da ken isaklang da dagito inukwa, Bombo Roger. Okay, tayo mo mismo ta Big Island, Bombo Mani, kumusta mo sitwasyon yan? Kadigito yan? Dito'y ayan ko na nga nga lugar, so normal ti sitwasyon. Ngayon ti talaga nga nabuwak ket digitay familia nga adda iti igid ti baybay. Digitay familia una naggatang ti balbalay iti igid ti baybay. Bombo Roger, isuda ti kang runan nga apektado itata. Dito'y tsunami warning nga nakabayog iti intero nga Hawaii, Bombo Roger. So dahil ti pagdaksan na no interesado ka nga umatang ti balay, iti ti baybay, dahil ti pagmadyan na no adda iti tsunami warning. Napasaram ni manan ti kastoy, Bombo Roger, iti 2011. Kalpasan nga adda napasamak idi nga gingined, iti dakmana sinunoo, kastiman nga rabiin nga digitay napanag-check-in di da hotel ket pinaruwarda Bombo Roger agsipot ti panakaibayog ti tsunami warning ken iti intero nga Hawaii iti pakasiritaan ti tsunami ditoy Hilo Big Island ti kakaruan nga na-afektaran iti tsunami ta iti 1940 something and 1960 dito Hilo Big Island, Hilo Bay, iso iti kangrunaan nga nagdasalan ti dadakkel nga daluyon no talyawan ti pakasaritaan ti Hawaii over. Okay. Manuoras or misal daw aging gana nga may parukat manen ti gobyerno ti tsunami nga awan ti pangtay ti tsunami or dadakkel daluyon ti Hawaii, Bombo Mani? Awan pa iti nalawag, Bombo Roger, no kaano iti pan nakaibaba ken pan nakakanselar iti pan nakaibayog ti tsunami warning iti intero nga Hawaii. Awan pa iti nalawag, Bombo Roger, ti pakakumikumanda iti dahi nga gundaway ket ti pan nakasipot digiti dadakkel nga daluyon nga mabalin nga mangdalapos iti baybay nga paser ti Kauai, Honolulu, kastamet ten Maui County ken dito Hawaii County over.